Era muy peligroso como rival porque era el único que no le importaba hacerse daño. No le importaba hacerse daño. Los demás no nos queríamos hacer daño. Entonces eso te convierte en muy peligroso. Cuando un boxeador no le importa hacerse daño, es muy peligroso. Pues él no le importaba caerse, hacerse daño, romperse algo. Y luego era un pitbull, o sea, se encontraba mal con la pista, en esa pista, la moto no le iba bien, igualmente te quería ganar. No aceptaba hacer segundo o tercero. Pedrosa Stoner, si tenían mal día, pues cogían los puntos, hacía segundo o tercero y ya pensaban en la siguiente carrera. Él no, él cada vez te quería ganar. Y cuando encuentras a alguien así, jodido, ¿eh? Es jodido.